faafetai ona ua ou maua mai se fanau a le Atua e timu'a e fiafia e omai i le lotu. Viia le Atua. Na ota ola mai ituaiga experience foi lele e timu loa ota faitaua loa le mafaufau o le faifeau pea kau ai ia pasta ga aua ne i fai se loto a le timu. Ia viia le Atua a. Malo lava. Ia le Alii. Ia o lea tatou te i ai i le vaega lea e faaauau ai le ia penefiti o le Malo, o ia penefiti o le toto o Iesu Keriso. O mea e tatou te maua mai ai, lea ua tatou malamalama uma lava, ou te iloa foi na te silafia, na ona toe faamamafa lava ina ia o tatou ioeina ma o tatou loa lea ua ia tatou, lea ua tatou manuia ai. A, pei la o le mea lea sa tatou gata mai i le vaega lona lua, le penefiti lona lua. E tele mau penefiti. E fia selau mea ia i totonu o le Tusi Paia, ae na o nai vaega ia e aumai e foi lele vali ai se ata mo tatou. O le ata lava na a tatou iloa mea ia e tolu, ia o mea uma lava, o nisi lava mea e mulimuli mai ma nisi mea na silafia, mea na o na e faia e le Atua mo oe, ae mafua mai i le toto o Iesu Keriso. E manatua foi le tala a Paulo e fai i le Ekalesia i Kolose, o mea uma o le lagi, ma le lalolagi, ua faaleleia e ia i le toto o lona sa tauli. Ua e faafofoga i le faiga o le tala, a? Ua faaleleia e ia mea o le lagi ma le lalolagi i le toto o lona sa tauli. O ai la le i le lalolagi? O tatou. O ai la i le lagi? O le Atua ma le au agelu, a? O le Malo o le lagi ma, ma tatou lea e aumau i le lalolagi, ua uma ona faaleleia e le Atua e ala i le toto o lona sa tauli. Ona tatou iloa lea o le malosiaga la i le toto, Ua faalelei ai e Ia le lagi ma le lalolagi, ua faalelei, ua, ua toe sosoo ai e, e le Atua lo tatou sootaga. Ua taga ai au i luma o le Nofoalii o le Atua. A e tatalo nei a, na e taga oe i luma o le Alii. E le, e le tatalo atu tatou ae o ifo agelu tapuni le lagi. Leai. Ua i ai le tatou aiatatau tatou te o ai i luma o le Nofoalii o le Atua, ona o le toto o Iesu. E i ai le isi tala la e sau i le Hepeu mataupu 10, fai mai o tatou saoloto e ulu le measili ona paia. Ona o le a? O le toto. Vaai la le manaia o ia penefiti tetele, ese le taugata, matuai tatou maofa foi i ia mea. A. Ona o le toto o Iesu ua taga ai tatou i le measili ona paia. Ua taga ai tatou i le lagi, a e tatalo, na ua e alu e talanoa i le Atua. E le talanoa se isi i le Atua, o le Atua le Atua paia. E le mafai, e oo ai ia tatou. Haleluia, i le lalolagi lenei e, e fai foi lele pei e fai level. A talanoa le tamaitiiti i le faifeau, ua, shh, toe tatou le titi, te lua atoga ma le faifeau. Pei tau faapena le tagata. A talanoa le taulealea i le tamalii pei e le fetaui. Pei, shh, o e vaai tamaiti la e talanoa ai, talanoa i le tamalii e sa. O le Atua e taga na e talanoa ai. Ae leai lava se isi e sili atu ai i luma o le Atua. Ua i ai la le aiatatau a tatou, ua taga ai tatou i luma o le Atua. Ae fia talanoa ia tama, maua le avanoa. Upu a le faleitu, tele le avanoa. E le faasaā tatou i luma o le Atua. Seivagana anga ia tatou lava mea faaletagata i lalo nei pei e pei tau tagofi faavasega a agai mai le tagata e maualuga lona tulaga ia pei ua faaese se nofoa e faanofo ai. A, vagana sina iatoga foi lele afifi ma saisai ai le iatoga i le nofoa, e faanofo ai le tagata faapena. Ae sau Iesu alu fai mai e leai se mea e tuu ai lona ulu. A tatou faavasegaina la mea nei, o tatou loa lea i ina le eseesega o mea. E le mafai ona taga se tagata e alu e saofai i le mea aua a tatou o atu nei i mea o le lalolagi nei, e i ai lava nofoaga o le au VIP. A o le lautele, o tua. Ae alu i le vaalele, e i ai foi lava le nofoaga e nofo ai le aufaipine. Ae alu i faigaai, e i ai le nofoaga o le VIP. E i ai nofoaga o tagata lautele. A e alu loa i le Malo o le lagi, tusa uma tatou. Tusa uma lava tatou. O le lalolagi foi lenei ma le faavasegaiga o tatou lotu i le, i le system faale-tagata, e faapitoa le nofoa o le faifeau. Sa se tamaitiiti e nofo ai. Ke iloa le nofoa lea, so o se isi lava, a e fia tau ke nofo ai o tafatafa, oka, o le manaia so. Leaga e faapena le faigalotu i le vaitau lea ua i ai. E sa nofo se isi tafatafa o le faifeau pei e foliga e tautalaitiiti le nofo tafatafa o le faifeau. Leai, o le faaolataga ma le finagalo o le Atua, taga uma lava tatou. Amen. Vaai lea i ai auala ia ua saunia e le Atua e ala i le toto o Iesu. Ua taga uma ai tatou i mea e le faatagaina ai tatou. Luma o le Atua, ua taga tatou. A e fia talanoa ia Tama, faataga oe. O lou le fia talanoa lava ma tatou le fia eva i le Atua, a, A o taimi uma lava la e tatala le avanoa. O nisi la nei o vaega e ao lava ona tulei le faatuatua. Hallelujah. Pei o upu o le pese lea na tatou pepese nei. My faith is healing me. Your faith. O lou a faatuatua e toe malolo ai a oe ia. A leai la le tama na, tatou te le talitonu i mea ia lea na tatou talanoa. Vaega lona lua, ua, ua tatou mamā, ua faamamaina tatou, ua faamagalo. We are cleansed and forgiven by His blood. Ua tatou magalo, o nai mea ia e masani ona tatou faalogo ai, ae a leai le faatuatua e faatalitonuina tatou, a tatou le ioe i ai, e talanoa ai lava, ae pei lava o tala ia tatou te faalogologo i le Tusi Paia. E i ai le isi alii na alu atu sau le perofeta mai ia faapea nei, ia o lea o le a maua e tatou meaai e tele ma, ae sau le isi alii na fai mai, a, e le mafai ona tupu lena mea. Mai loa tala tagata o le Atua, ia e te vaai ai, e te le ai ai. Ia o lea la na matamata ai i ai, ia ae na soli lava ma, ma oti atu ai. E, pe tatou te iloa, e le taua tele lena, ae taua le, le, le tulei e le faatuatua o le, o le iloa lea ma malamalama lea. Aua e mafai ona tatou loa i luga i i, ae leai ma se tatou ioeina i lalo i i. E aua foi ne i gau tatou mea ia tatou te omai ai, aemaise lava ituaiga aso timu faapenei. A. Tauaga aua ne i gau sikuea uma a tatou. E manaomia la o tatou ioeina. Pei la o le Isaia lea na tatou gata mai i le taeao. Fai mai le Isaia muamua 18 o lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, Omaia inā tatou filifilia. Omaia inā tatou filifilia. Omaia tatou faia le tagata o tatou faatusa. A o lea e fetalai mai le Atua, Omaia inā tatou filifili. O le faamamaina o tatou o le mea ua i le finagalo o le Atua. Faafofoga foi lea i le faiga o le fasi fuaiupu lea, Omaia inā tatou filifili, omaia inā tatou faia tagata i lo tatou faatusa. O le filifiliga lea ua fai, e ui ina leaga, e ui ina mumu ulaula agasala, faamama, liliu e le Atua e pei o le kiona. Ia, o le isi lea vaega e matuai tatau ona tatou ioeina. Ia e fealuai i lalo nei ua e iloa e le o oe o se tagata agasala, o oe o le tagata agasala ua faamamaina. O le tagata agasala la e ola le agasala, ma le tagata agasala ua faamagaloina e le Atua. O le tagata agasala ua faamagalo e le Atua, e i ai la tatou. O le vaai a tagata tatou te leaga, a o le vaai a le Atua ua tau amiotonuina i tatou. Oka se manaia o ngā faalupega a. Amen. Ua i ai isi tagata faaoloiga la e feoai ma le mafaufauga, se o tatou tagata eleelea. O le fesili tele lava, fea e alu ai le tagata eleelea pe a, pe a te i ua oti fafo o see? Ia ua alu loa i le mea e o i ai tagata eleelea. Ae le tatau ona faia lena tautinoga i lalo nei. E talia loa Iesu, e talia loa le tagata Iesu ia iloa ua sui le tatou tautinoga, ua faamagaloina i tatou. Fai mai le tala a le perofeta, e ui lava ina pei o le ofu mumua tatou agasala, e sisina pei o le kiona. E ui lava ina mumu ia e pei o le ie ulaula, e avea pei o le fulufulu mamoe. Momoli Ioane mataupu muamua fuaiupu e 7. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea, o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo, e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. O le faamagaloina ma le faamamaina o tatou, ua 2000 tausaga talu ona uma ona tapena e le Atua. A faaolaina nei le tagata ma talia nei e le tagata Iesu ave ma ona Alii Faaola, e le faapea faatoa tapena ai i lo tatou faamagaloina. Leai, ua leva ona uma ona tapena. O le faafitauli o le tagata, a o le Atua ua leva ona uma ona saunia. Leai se eseesega ma le tagata foi lele kuka sau, fola uma mea i luga i i, ia, se ga o maia, o maia o lea ua la maalili meaai. A le omai lava e talia, omai e aai, omai tausami ma taumamafa. Ua uma ona tapena. Faapena le faamalologa a le Atua, ua leva ona uma ona fai. Pena foi le faamagaloina o tatou, o le mea ua leva ona uma ona fai. O le faamamaina o le mea ua 2000 tausaga, ae toe lava o le pa ta tatou lea e totoe. Afai foi la o e faafofoga mai po o e alaala mai i lenei afiafi, tau ona e ioeina lea ua faaolaina lou agaga, ua i i le laina lea ua faamamaina i tatou. Ua faamamaina i tatou. Ae manaia o le, o le aumaiga e le aposetolo, fai mai, Afai tatou te savavali i malamalama, o nai ki ia e mafai ai ona fesoasoani mai le upu a le Atua mo i tatou. Aua e mafai e le tagata ona talia Iesu, e mafai ona faalogo ai taliga e faamanuiaga nei, a o la e savali i le pogisa. Fia tagata faaolaina o latou agaga o la e savali i le pogisa. Fai loa tuaoi, e le, e le maua i inei ia tatou. E le maua i i. Tasi lea vaega o lea e pei e mafua ai ona fail tagata foi lele e pei e tau le ioe tele i mea nei, ona e le o savali i le malamalama. A o le manaia ia o le aoaoga lea fai mai, afai tatou te savavali i le malamalama. O lea e tusi le aposetolo so o se tagata faaolaina e faitau i ona tusitusiga. Afai tatou te savavali i le malamalama pei ona i ai Iesu i le malamalama. Sau ai ma le isi laina, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi i le tasi. E taua ia o le tatou mafuta. Mafutaga foi lele mai e fealofani fiafia faatasi. Ituaiga mafutaga ia a oo ina tatou malamalama lelei i le vaega lea, e uma atu mafutaga, e toe atu foi toe mafuta i fafo, toe foi toe mafuta i ole, toe foi toe mafuta, e pei ua le fia taape. Ae te iloa mafutaga foi o tagata le malamalama, na o le fia tuua lava fafo loa ma le maafaga. Ta te oo atu, e oo atu fafo le feau ua leai ma nisi. Pea sole toa vavave sole. Ae le iloa, e le fia mafuta. Pei o le isi loomatua foi lea alu i o i lana fanau, o la ua tigaina e totogi le pasese alu atu i o toe fia sau. E taunuu nei ae toe fia sau taeao. E le fia nofo i o. Amuia na tagata e le fia nofo i o. Afai tatou savali malamalama, le Ekalesia Iesu ma le Aiga o le Atua, tasi lenei vaega taua e tatau ona tatou faatinoina, o le savali i le malamalama. E le o le savali foi lea faapea a ao ona savali lea i le ao. Leai, savali e tusa ma le Afioga a le Atua. Pe tatou te savavali lava la i le po, a o la e savali ai i le malamalama. O la e savali e tusa ma aoaoga a le Afioga Paia a le Alii. Mai a tatou savavali la malamalama pei ona i ai Iesu i le malamalama, e le i sasi lana savali. Savali ma le loto maualalo. Fai mai, ona tatou mafuta faatasi lea o le tasi ma le tasi. Leaga e popo lou autafa ma e fai, o taua lea e faatau i ai le upu la, o le tasi i le tasi. O le tasi i le tasi. Kasi nei mea e ala ai ona palasi faamanuiaga, o mo le mafutaga ae i ai le fealofaniga. Haleluia. Faalogologo atu i nai isi tagata foi lea, i nai isi auso matou faasoa foi i le vaiaso lenei, ia, o latou mafutaga sole kai le misi ma fusuaga. Kai le misi ma fusuaga. Kai le misi ma fekauaiga. E kau le kaua i o ae kau koe foi nei. Faanoanoa ai e gako i ngā aulotu faapena. Faanoanoaga ona e, ia tatou iloa, o le tiapolo e le o taitai a koe fefe lotu i se lotu. A iloa le tiapolo e maua lona avanoa i le lotu lea, ua ulufale i ai. Ia pe sau loa le tiapolo sau loa lana taitai foi lea le tu ma whist wit. Le maua le avanoa tatou i le faapotopotoga lea. Ia omai foi lea e lolotu ai. So se mea, e le faapea ua fefe le tiapolo e alu i se mea. Ae a ola loa ma savavali tagata uma i le finagalo o le Atua, tusa ua tau atu le tiapolo, ua sa outou ma le fanua. Ua lea ua, e le o i ai se, ia e faaeteete pei o le faasilasilaga foi tusi i luma o le pa, faaeteete maua mai le feai. Faapena foi la le tiapolo, a sau le tiapolo tauafe mai fai mai, e faaeteete maua mai le feai. Ma le tiapolo, tatou o e sue se isi mea, e le maua se avanoa tatou i le mea. E tatou te mataala i vaega na. Haleluia. Lea la fai mai, a oo ina tatou savavali malamalama pei ona i ai Iesu i le malamalama, ia, na mea e tupu, mafuta faatasi tatou o le tasi le tasi. Ia e fiafia e te mafuta. Fiafia avea oe o se tagata fiafia e mafuta. E alu ese loa le mafaufau mafuta, e te le taitai e fia mafuta se tagata. O le, o le mea e tupu o le le fia mafuta, o le le fia aka, le fia masani. O le vaega mulimuli o le mau, fai mai, o le toto foi o Iesu Keriso lona alo. Mai le malosiaga o le toto, o le penefiti lea e maua i i le mea lea, o le a? O le faamamaina. Faamamaina. Faigofie ona tatou malamalama i le upu lea pe a tatou o i mea o le tino lenei. O le taina o le lavalava ia mama le palapala. O le fuluina o ipu e faaaoga i mea tausami ma mea taumafa. E leai se isi o tatou e fia faaaogaina se mea palapala. Tatou te fiafia uma i mea mama. E oo foi i ipu e faaaoga i taumafataga ma tausamiga, e fiafia uma lava tatou ipu. E leai se isi e faapea, e palapala mai se aumai. E faaletonu le mafaufau o le tagata e, a. O le Atua foi la, e manao i le mea mama. O le penefiti la lea e maua i i, o le faamamaina. Tatou fetagofi e fika le upu o le faamamaina. O le toto foi o Iesu Keriso lona Alo e faamamaina ai i tatou i agasala e tasi. I le agasala e tasi. Fia agasala na i? Agasala uma. Pe manaia faaemo e lau tusi a tatou faitaua. Ke ua alu se isi faapea, e, e tasi lava le agasala e faamama ai tatou e Iesu. Haleluia. Muamua Ioane Aposetolo mataupu muamua fuaiupu e 7. Ia, afai ua maua tatou faitau faatasi loa. Ia, ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o Ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea, o le tasi ma le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo, e faamamaina ai i tatou i agasala uma lava. Agasala uma lava. Our past, our present and our future. Agasala uma. E le faamamaina tatou i se agasala se tasi, a o le manaia ia o le mea lea, e savali loa le malamalama, faamama loa. Mafuta faatasi, faamama. E tatou te fiu e fika pe faafefea fai le mea lea, e tatou te le faia e faia e le Atua. E faatali le Atua i le tagata ia savali i le malamalama. E faatali le Atua i le tagata ia fiafia e mafuta. Ia talitonu, pei o le vaega ia lea ua me'i atu ai tatou, o le taliaina o Iesu Keriso avea ma Alii ma Faaola. A o le faiga o le faamama, o le galuega lena a le Atua e ala i Lona Agaga Paia. Matua tatou maofa i le galuega lea e fai ua faamamaina o tatou. E iloa la le ituaiga tagata lea ua i ai nei oe pe a faapea o oe o le tagata faatuatua, o le tagata mama. Faatalofa le isi tagata mama i le isi tagata mama. Ese le manaia o le leo lea a. Ese le manaia o ni ituaiga leo. O le toto foi o Iesu Keriso lona Alo e faamamaina ai tatou i agasala uma. Pule a oe i le faiga o lau sound. Agasala uma lava. Lona uiga e amata mai lava i le fia sefulu tausaga talu ai. Faamagalo, faamama. O le upu faamama, matuai fufulu lava ia mama, alu ese, ua alu ese mai ia tatou. Vaai le manaia o lena penefiti, sorry, taugata, a. E le faigofie ona maua. Ae silasila i le Ioane Aposetolo, Ioane Evangelia mataupu muamua fuaiupu 29. I le savali ae Iesu ae tu Ioane ma valaau. Mai faauta i le tamai mamoe a le Atua. Na te aveeseina agasala a le lalolagi. Faauta i le tamai mamoe a le Atua. Na te aveeseina agasala a le lalolagi. O le tofi o le tamai mamoe ma le feagaiga tuai, o le fasi o le manu, o le fasi o lona toto e togi ola ai ma ufiufi agasala. I le feagaiga fou ua faatusa Iesu o le tamai mamoe a le Atua. Fai mai, faauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveese agasala. E aveese faapefea? Aveese faapefea? O lona toto. Aveese le toto o le tamai mamoe. Faauta i le tamai mamoe a le Atua, na te aveese agasala. O le taimi a tatou te faatuatua ai ma tatou faaolaina ma suia o tatou tagata e tusa ma le Ioane Evangelia mataupu 3 i le fanau fouina, o le taimi lena e aveese ai a tatou agasala. O anafea la na e faaolaina ai? O le aso foi lena na aveese ai e le Atua ou agasala. E ala i le toto o le tamai mamoe lea. So e manaomia la tatou faatuatua, o lea ua uma ona tupu. Ua faamamaina ai tatou. Fealuai ua leai sau sala. Le isi lea penefiti e ese le manaia, faamama, faamagalo. Amen. Mika mataupu e 7, fuaiupu 19. Mika mataupu e 7, fuaiupu e 19, o lo o faapea mai, E toe alofa mai o ia ia te i tatou, e faatoilaloina e ia a tatou amio le tonu, e te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto o le sami. Sorry. O lea e talanoa le feagaiga tuai le mamao o le valoaga lenei. Faamagalo e le Atua Isaraelu, faamagalo e le Atua tatou. Vaai le faiga o le, o le pefetaga. Ua faailoa mai e le perofeta o Mika fai mai, E toe alofa mai o Ia ia te i tatou. Sao lelei, na tatou leaga ma le Atua. I le Roma mataupu e 5 fai muamua, ia, ua lelei ai tatou ma le Atua ona o le toto o Iesu Keriso e ala i le faatuatua. Toe lelei ai tatou leaga sa leaga tatou ma le Atua talu ai o tatou uluai matua. Ina ua agasala o tatou uluai matua, o i ina na leaga ai tatou, ua afio le Atua, ua va i tatou, ua leai se isi e mafai ona toe tu luma o le Atua. Agai mai lava lea i le feagaiga tuai, so o se faitaulaga lava e sipa, ia e tosotoso i fafo ua faaletonu. A. Ae ua oo mai i tatou augatupulaga i le toto o Iesu Keriso, o i la lea e matuai faataunuu ai le mea lea. E toe alofa mai o Ia ia te i tatou, e faatoilaloina e Ia a tatou amio le tonu. Fai mai le tala a le aposetolo o Paulo i Ekalesia Roma, na faasatauroina faatasi ma ia a tatou o tatou tagata tuai. O tagata tuai o le sinful nature lena, o le natura agasala, tuai kumu saisai i le agasala. Faatoilalo la Iesu e ala i lona satauro. Faatoilalo Iesu e le alu o Iesu ma ave i luga o le satauro. Fai mai le, le, le laina lona lua, e faatoilalo e ina, e faatoilaloina e ia a tatou amio le tonu. E te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto o le sami. Po o fea se moaga sausau o magoto ai tatou mea, a? Po o fea se moaga sausau o faamagoto ai a tatou agasala. Ese le, ese le, le matautia o le Atua. E le, o tatou lava le tatou masalosalo ma le tatou le ioe i le upu a le Atua, a o le faamamaina o i tatou, o lea ua uma ona fai mo tatou. Tatou sauni e enjoy le faaolataga lea tou te i ai, ma tatou sauni fiafia i le ola e faavavau. Amen. O mea uma nei, ae faitau foi Salamo 103 lea e masani ona tusitusi e Tavita ma tatou taulotoina. O le fuaiupu e 2 fai mai, o le fuaiupu e 12 Salamo 103, Salamo 103 o le fuaiupu e 3 fai mai o le faamagaloina a tatou agasala uma lava. Me ia ku fuaiupu e 12 fai mai e pei ona vavamamao sae ma sisifo, faapea lava ona faamamao e ia ia i tatou o a tatou solitulafono. Fea sasae? Fea sisifo? East ma le West. Fea la le, o le a le ituaiga mamao lea e mamao ai le East ma le West? Tatou lea tatou te le West, o le East la i o, o le South la i tua. Mai la e pei o, pei o le mamao, vavamamao sasae ma sisifo. Faapena le faamamaoina e le Atua o tatou agasala. Koe a o le faatuatua lea e taumafai e tulei ia tatou iloa o lea ua tupu le mea lea. Haleluia. Toe a o le faatuatua. Leaga o lea na tatou amata mai ia Isaraelu i le taeao na sao mai le toto ae le i oo i le mea lea na folafolaina. O le ola le faatuatua ma le mea o le aa oona o la e tupu ifo ia te i latou. Tasi lea vaega taua toe faamanatu atu, ne i ai se aa oona e tupu ae, o le aa, e le o se laau, o le laau lea e i ai au ma oe, e faatatau i le laau o le faatoaga a le Atua. Amen. Ia, e te talitonu e pei o vao sasae ma sisifo le, le faamamaoina e le Atua o tatou agasala. Talotalo mai lima o tagata la ua talitonu i ai, matuai pei o le vavamamao. O la ua kiga fai mai le Afioga Paia a le Atua, e pei ona vavamamao sasae ma sisifo e faapena le faamama o le Atua o tatou agasala. Ae tuu atu lava le tagata fai mai, ai se pei e le, se, o le se aga le se, se, e le o talitonu lava, e le o talitonu lava. Ua tatau ona tatou talitonu nei. Talitonu nei ua pei o le mamao sasae ma sisifo le mamao e le Atua o tatou agasala, o tatou solitulafono, fai mai le Eperu 10 fuaiupu 17, mai o a tatou solitulafono ma o tatou agasala e le toe manatua. E le toe manatua. Seivagana foi a taua e faapena. E alu alu fai mai, sorry, a o mafaufau atu lava i le mea lea na fai. E alu alu fai mai, sole, e le galo ia te au. O le Atua ua galo. Amene Kerisiano. Ea, o e fiafia. E fiafia ua avea tatou ma tagata ua faamama i le toto o Iesu Keriso. Aveese a tatou agasala, lafo le moaga sausau. Amene, toe alofa mai le Atua ia tatou. Amen. Faaolaina tatou e le Atua mai le amio le tonu. Faasao tatou e le Atua mai lona toasa e ala i le toto o Iesu Keriso. Faalelei tatou ma le Atua e ala i le toto o lona sa taulu. Oka oka nei mau penefiti. Ae a tatou loa o le agasala ua fai ma papupuni i le va o le tagata ma le Atua. Tala na a Tusi Paia mai o a tatou agasala ua avea ma papupuni o le pa lea ua va ai tatou ma le Atua ona o le agasala. Sau ai Iesu soloia i lalo le pa vailoto lea. Ua iloa atu le isi pito, ua toe sosoo ai. E i ai le feau faapea o le fetaga lea e sau, na ou talanoa atu ai foi i le isi aso, i le aumaiga o le gafa lea na aumai e Iesu. A tatou vaavaai atu i le gafa na tupu mai Iesu, e tupu mai tagata agasala. Pe a tatou vaavaai atu ia amata mai ia Raava, ia o Raava, Raava the champion. O Raava o le siamupini. A le ga, e la e lavea i le gafa o Iesu. Ia a ku mai foi a kākou pe e, ngā oe anga o lou kigāanga e. Te whaauka i ai. A, a, a tātou vaavaai i le gafa o Iesu, e sau mai le fine agasala. Ae te iloa la before le vaega lena. A tatou oo i le mea lea na oo ese mai ai ia Ruta ma Naomi ma, a, ia, o ai foi le isi? Ia o Naomi ma lana fanau tama toalua, ia ma nai, ma nai teinei tinā taitoalua o lana fanau tama. Ia o feoki nei la le aualii ia le fanau tama a le loomatua. Ia lea la ua faamavae loa. Ok loa, sili le alu o le tagata ia sue sona toalua. A lua taumulimuli mai nei ua vaavaai mai ua, ua matutua. Ma le toe i nisi tama e le o manava. Ae afai foi e maua se isi tama, ia te lua faatalitali lava la se i matutua. E matua ane lua o tootoo. Ae sili le alu le tagata ia, ia lea tou te malamalama i le tala, ae pei o lea ou te taumafai foi e faa-paraphrase foi lele ia faigofie ona ofi o tatou mafaufau. Ia ona faamavae loa lea lea, sogi loa lea o le isi maita'i na alu loa, ae mulimuli lava Ruta. Alu atu lea o Ruta fesootai ma Poasa. O Poasa la, o le tagata o le Atua. A o Ruta, o le tagata nuu ese. Lea la na fai i le fanua lea, le laufanua lea na fai se ese le gata O i lea na mafuta ai. O le fanua lena, lea ua igoa o Ketsemane. Ae na sosoo ina o Poasa o le ata o le, o le tagata o le Atua. O Ruta o le tagata nuu ese. Tusa o le ata lea o le toe sosooina, toe faapipii e le Atua lona nuu ma nuu ese. O le ata lea o le sootaga ua toe sau le Atua e sue le tagata lea na le iloa. Afio mai o ia e saili ma faaola i le na le iloa. Le gafa la lea lea na fesootai atu ai lava seia oo ia Iesu. A o i lea na afutoto ai le Alii. Ese le mamao o le vaai a le Atua i le taumafai e faalelei tatou. Lea la e fai mai le perofeta, ua e toe alofa mai lava o ia ia tatou. Mai le kamiga o le mea lea. Taulelei lava i le mea lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Haleluia. Vaega mulimuli, vaega lona tolu. O tatou manumalo ona o lona toto. Vaega muamua, ua faaolaina i tatou, sao tatou mai lona toasa ona o le toto. Ua faamamaina ma faamagalo i tatou i lona toto. Ma le mea mulimuli, tatou manumalo ona o lona toto. O mea ia e le mafai e le toto o manu ona fai. Leitio foi a fai mai le tala Tusi Paia, na ona ufiufi ai, ae le alu ese ai le agasala. E leai se malosiaga o le toto o manu e fai ai le galuega lea, ae e mafai e le toto o Iesu ona o le blood type o le Atua. Lea la e fai mai le vaega mulimuli lea, we have victory through his blood. A faitau nei le Roma e 8, Roma e 8 fuaiupu e 37. Haleluia. O lo o ina se mau faapea. A ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. O tatou fetagofi lea, e le o i ai se upu toto Iesu i le mau lea. A o lo o i ai le faamatalaga lea, auā o ia ua alofa mai ia te i tatou. Tatou tosoaso atu la i totonu e vaili le mau lea ma vaevae le mau lea. O ia ua alofa mai ia te i tatou, o ai ia? O Iesu ua alofa mai i le Ekalesia. Ua alofa mai Iesu ia te i tatou. O le a la le mea na faatino ai lona alofa? O lona soifua na tuuina mai. O lona toto na masaa. Tatou manumalo aʻiaʻi ai i nei mea uma. O i la lea e ui mai ai foi le tatou manumalo. Ae e misi loa ma le faatuatua, Ia, fai loa le tala foi lele masani ai tagata Samoa, se na tau lava na tatou talatalanoa ai. Ae o le mea nei e le tatau ona faapea tau ona talanoa ai, e leai o le mea o lea e tatau ona apply ma tupu ia tatou. Apply ia tatou, ua tatou manumalo a'ia'i. Manaia ia o le faa-Samoa o si toeaina faa-Samoa, ua tuu i ai le upu lea a'ia'i e na te faamatala le toeaina manumalo. O le upu a'ia'i e faamatala i le upu lea toeaina manumalo. O le a toeaina manumalo? A, matua, matua manumalo a'ia'i ia. Hallelujah. O le, o le faa-Peretania, we are more than conquerors. Ia ua, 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 ia, ua ova. Ua le iloa po o a nisi, siampigi o siampigi. Manumalo a'ia'i. Talofa le isi manumalo, le isi manumalo. Malo alii manumalo a'ia'i. A tatou taape tatou o i tatou aiga, a i ai se mea e tau vaavaai atu ai, vai, ei, manatua ua e manumalo a'ia'i. Pei e faamanatu faapena, aua e sau le tiapolo foi lele segi. Ia manatua le Faataoto a Iesu e apalaia so o se mea. Apalaia so o se taimi. Sau lava le, le lulu saito, pau loa le saito lea i le fatu lea i luga o le auala, sau loa le manulele segi. Faapena foi le upu a le Atua i aso uma, aso uma, aso uma. E lulu nei, ae o la e faatali mai le la e faatali mai le tagata na te segia, le spirit. La e faatali mai le manulele na te segia le fatu. E i ai le taimi e uma ai tatou aoga ma uma le upu a le Atua, e oo atu le fale, matuai, o le, o le practical side la, lea e pei e, lea e pei e fail ai le tele o tagata. O le theory, oh yeah, manaia, because e oo atu i le faamatalaga, a la ua, ua oo atu i luma le faamatalaga a le isi, malamalama le theory. Pau atu i lalo, ola, manaia, ia, fai fuaiupu, oh gosh, sao. Ae pau ifo loa i le practical side, galuega faatino, fail loa. Kau ke le feio, a. Kau ke le feio. Tatou manumalo, ia. Amen. In all these things we are more than conquerors through him that loves me, loves us, ah, loved us. Muamua Ioane mataupu e 4, fuaiupu e 4. O lo o faapea mai, O outou le fanau e, mai le Atua lava outou, mai fea tatou? A taape nei tatou sauniga, ia tou o, tou agai atu i outou maota ma outou laoa, ia matua faakusikusi lelei lava le upu lea i sau pepa foi lele, faapipii i luma o le faitotoa o lou maota, We are more than conquerors. Ua ou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma. Ia, fesili loa, o a mea uma? So o se mea e ke alu i ai e ke manumalo ai. Manumalo ai so o se mea. Ona o ia ua alofa mai. Ua moli ana Aposetolo mataupu e fa fuaiupu e fa fai mai, O outou le fanau e, mai le Atua lava outou. Ia, tatou. Ua outou manumalo foi ia te i latou, faafofoga foi i le faiga o le mau. Mai le Atua tatou, ua tatou manumalo ia te i latou. O le fesili, o ai, o ai le vaega lea e faasino le upu latou, a o ai tatou? O tatou o le fanau a le Atua, tusa ma le tusitusiga a Ioane, leaga e le o tusi o Ioane i se, i se Ekalesia. Tusi Ioane i ana tusitusiga nei na faaosofia le Agaga o le Atua, so o se tagata lava e faitau ai. O le au kerisiano e faitau ai. Faitau ai foi la tatou, o outou le fanau e, faatau i fanau a le Atua. Ia o tatou o le fanau. Ua outou, e mai le Atua lava outou, mai le Atua tatou, patupatu fiafia tatou mai le Atua. Amen. Mai le Atua lava tatou, e le mai le manuki tatou. Tele ia o suesuega fai mai o tatou mai manuki. Leai e le mai le manuki tatou. Fai loa tuaoi e le manuki foi lenei aiga, lenei fanau e. E vaai mai aulelei faapea se manuki. E mai le Atua, e le mai manuki. A tatou o nei e suesue ivi o le manuki ma ivi o le tagata ola na faia e le Atua, e eseese. E tele atu ivi na faia e le Atua o le tagata ola nai lo ivi o le manuki. A tua atu i maso o le tino, e tele atu maso ma ituaiga igoa o maso eseese o le tino o le tagata na fai e le Atua, nai lo maso o le manuki. E le laitiiti se taimi na ou suesuea ai le mea lea, mea na ala ai ona ou iloa tele atu ivi o tatou ivi o le manuki. So e le manuki la tatou, e mai le Atua i tatou. Le whanaue, e mai le Atua outou. Amen. Le ala lona lua, ua outou manumalo foi ia te i latou. Le siosiomaga lea i tua atu, siosiomaga le vaaia, le spiritual realm. Siosiomaga na lea ua tatou manumalo ai. Amen. Ua tatou, ua outou manumalo foi ia te i latou, auā e sili o ia, e sili o ia, fai faatasi ia, ua ia te i tatou. E sili o ia ua ia te i tatou, fai faatasi, e sili o ia ua ia te i tatou. Lea la la sui. E sili o ia ua ia te au, ia, e sili o ia ua ia te au. Lea ua ia te au, lea ua ia te oe, lea ua ia te i tatou. Sili o ia ua ia te i tatou. Ngai loa, fai mai, ia ua ia te outou i le ua i le lalolagi. Ia o tatou foi lea i le lalolagi. Ae faatatau lelei lava le mea lea i le spiritual realm. Siosiomaga le vaaia o le tiapolo ma ana vaegaau, e sili le spirit lea ua i totonu o tatou. Ae mafua uma ia mea, o le toto o Iesu Keriso. Na lelei loa tatou ma le lagi ona o le toto o Iesu, ua taga foi le Atua i totonu o tatou tagata. Ua fai tatou ma afioaga o le Atua. Ua fia afio le Atua tonu iā tatou e ala Lona Agaga Paia. Ua faamama e le Atua tatou i le toto o Iesu Keriso, ua aveese e le Atua le sinful nature po o le natura agasala sa i totonu o tatou. Ua taga foi tatou ona afio ai le Atua. Ona afio mai lea o le Atua e ala Lona Agaga Paia ma afio tonu ia i tatou, ona sili ai lea o Ia lea ua iā tatou. Nai lo lea o le lalolagi. Vai la le tiapolo lea e feluluai. Lea alualu lava le isi fai mai, Ua tou faaoso tiapolo tele. Tou te faia mai lava mea la oso mai foi lou tiapolo. Tuli loa. Tuli loa na tiapolo aua ne i toe faasaoa ma faanofonofo. Pei se, pei, pei le tiapolo la e o mai tua o lota fale. E alu alu fai mai, la e faaosoa mai foi lou tiapolo. Lona uiga o lea e i ai le tiapolo, ae le o osooso i luga foi lele seiloga e faaoso e se isi, ona oso loa lea i luga vaai atu loa lea i foliga. E le o toe i ai, e le o toe i ai se tiapolo se isi o tatou. Aleluia. Say amen. Mea muamua, ua tatou manumalo a'ia'i. Lona uiga le tatau ona toe gagana se isi o le fanau a le Atua, kou faaosooso mai lou tiapolo. A, kou te faaosoosoa mai foi lou tiapolo. Lona uiga e i ai sau tiapolo. Fai ai, ua leva ou makeakea ma le tiapolo. Le aso na tatou faaolaina ai, le aso na tatou say goodbye ai. Goodbye world. O outou le fanau e, mai le Atua lava outou, ua outou manumalo foi ia te i latou. E le o faapea mai, o le a outou manumalo, ua outou manumalo. Taimi nei lava lea e i ai le taimi lea e fai le faaiupu, ua outou manumalo foi ia te i latou. E i ai tagata manumalo i lalo ifo o lenei fale. Woo! Amen. Taimi nei le tiapolo la e tu la e falo mai faapea, kalikali outou pe a ku ua lotu ai loa. Kalikali outou pe a ku ua lotu. E tilotilo mai faamalama, kalikali outou pe a ku ua lotu. La ua alo e ai uma le meaai le a vaavaai e mau ai oe i ina. Leva ona tou nofo i le tunusa ki. Leva. Ko te le loko ae tou moe le tunusa ki wa vela ko ku loko. Se le ngo ko so Le puki le. Taku ngai puki. Marke Apollo. Ua outou manumalo aʻiaʻi ia nei mea uma. Ua outou manumalo ia te i latou. Woo! Amen. Manumalo aʻiaʻi. Ko aku mea ai ko mai ai ko le loko ko mai so ai mea ai. Momoli ana apostolo mataupu e lima. Malo lava. Mataupu e lima foi po e fa, fai mai. Auā o i latou uma ua fanau mai i le Atua. Faafofoga lelei i faiga o le tala. Auā o i latou uma ua fanau mai i le Atua. Born of God. Ua fanau mai i le Atua. Tatou uma ia ua faaolaina, tatou fananau uma mai i le Atua. E a la le mea, o le a le mea e ala ai ona tau lena mea? Fai mai, Auā o i latou uma ua fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. O lenei foi le manumalo e manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatua lava. Ese le taua. Pei o le Ford Ranger lea e feaveaia tatou i le lalolagi lenei. Faith. Meʻi o ku i faith, meʻi o ku i faith, meʻi o ku i faith, meʻi o ku i faith. So o se ituaiga mea, e apply i ai le faatuatua. Pei ona tatou amata i le taeao. O le mea lea na, na, na faaletonu ai Isaraelu na faasaoina mai e le Atua, ona e leai so latou faatuatua. Vaai foi i le mea lea na tagofe ai fau le povi aua ifo i ai, le faatuatua. E iloa i a latou tala, o le Mose lea na aumaia tatou ua le iloa po o fai, e laki ae toe, ia ma ni mau tala e le o faamaumauina i le Tusi Paia. O le tama lea a tatou ua aumai mai tatou lea ua tatou fiaai i i. Ia mea lea tatou tama lea, ia faapea to mumumu ai lava laia lea, a la e evaeva lelei lava Mose ma faafesagai ma le Atua, la e i ai Mose i le mamalu o le Atua. Taimi la na alu ese mai Mose mai le Atua, ua leai ma se isi o le nuu e mafai ona vaai atu i mata o Mose. Ua pisia mai Mose le mamalu o le Alii. Tago lea o Mose tuu le ufiufi i ona luma, ina ia aua ina ia mafai e le fanauga a Isaraelu ona vaai atu i fofoga o Mose. Ke loa so se taimi, a tele lou taimi e faaaoga i le Atua, o le iila manaia ia o le olaga o le tagata faapena. Le gata i le atagia ai le Atua. Ia a faafea taimi uma o le Atua, taimi uma o le Atua, fesagai ma le Atua, pei o Mose. I le umi na alu ai Mose, e sau Mose matuai o keke'i le fanauga a Isaraelu avatu soli susulu mai foliga o le tamāloa. Ia tuu loa lea e Mose le ufiufi ina ia mafai ona vaavaai atu. O le ata foi lena o le tagata e ese le fiafia e mafuta i le Alii. E susulu lou soifua. Susulu koe matua, koe fiafia i le Alii. A, e toe afe lava popole i se mea. A o le mea sili la ona taua fai mai. Auā o i latou uma fanau mai le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. E le sese le mau lea iā tatou. Tatou uma e ua fananau mai le Atua. Ua tatou i ai i le fanau fouina. Ua tatou i ai i le faatuatua na faaolaina ai tatou. Tatou te ola la i le faatuatua i aso uma. Fanau mai tatou i le Atua, tatou iloa foi la, tatou te manumalo i le lalolagi. A o le manumalo lea e tou te malo ai, faatuatua. So pe tou te iloa la nei mea, pe, pe aoaoina ai tatou ma faamatalatala uma mai, ia, ae a tatou le faatuatua, e tou te ola faiaina. Ae tou te iloa le tala lea e aumai, e le o faapea mai le fuaiupu e fa, seiloga tou te faatuatua faatoa tatou manumalo. O le tala lea e aumai, e manumalo i latou i le lalolagi. Auā o i latou uma ua fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. E le o faapea mai, o i latou uma ua fanau mai i le Atua, seiloga lava e faatuatua faatoa manumalo. O le upu muamua la e aumai, manumalo tatou i le lalolagi. Ae faatoa mulimuli mai ai, o le ki e mafai ai ona tatou maua le manumalo lea, faatuatua. Tasi lea vaega e ala ai ona le fiafia le Atua pe a leai se faatuatua. O le a? O le a silasila mai le Atua se faiaiga, faiaiga, faiaiga mataga. Faatoa mata taamilosaga ae faitau upu. 19 sekone umi o le taamilosaga ae faitau upu. E le tatau ona faapena tatou. Ia tatou loa o le mea lea tatou te manumalo i le lalolagi, o le tatou faatuatua. A leai la o se tatou faatuatua, fai mai ia, e le fiafia mai le Atua. Ae a i ai la tatou faatuatua, ona matuai work lea o le fuaiupu lea e fa o le mataupu e lima. Fanau mai le Atua, sao, lea ua i ai tatou i le taimi lenei. Manumalo i le lalolagi, sao. Ae oo atu i le faaiuga, o lenei foi le manumalo tatou te manumalo ai, o lo tatou faatuatua. O i loa la lea e tau aga e pamu malosi ia tatou ia ia i tatou. Ia iloa oe o le tagata manumalo. Mea uma ia o le penefiti o le toto o Iesu Keriso. Amen. E ala foi ona tatou manumalo o le tatou faatuatua. E tatou te faatuatua, lea ua i ai le ua i totonu ia tatou e sili atu. Sili lea ua i totonu ia te i tatou, nai lo lea o fealuai i le lalolagi. Ia e agai la ma lou mautinoa, e sili lea ua i tonu ia te oe. Penefiti uma na na maua mai i le toto o Iesu Keriso. A na le seanoa le toto, tatou te le lelei. O lea foi ua aumai le faataitaiga lea, ia iloa oe o le tagata manumalo. Lou faatuatua e te manumalo ai. Ia, faamanuia tele mai le Atua ia i tatou i lenei afiafi. Haleluia. E i ai le agalelei o le Alii. Se i fesoasoani atu nisi pei o le gasegase na ua agai mai. Haleluia, viia le Atua. Ia, taua ia o le toto o Iesu.